Belai hambai chini media rokno. Tini 9 tarik June. Chini Jampuijala SDM o chwng chini Tipra Motha ni wngwi tini chwng memorandum submit khainai through SDM. Mananiya Mukhyamantri ni thani chini memorandum submission tongnai je thangnai 19 tarik May o je Ministry of Home Affairs ni hoite je notification yapharjakmani, je tikhlaijakmani, o notification no dakti dakti immediately implement khaiwi je illegal migrants hai khe beaini babe hai khe raida chayatwi Tipra hao hapainai rok no chinnito khaiwi borok no dakti dakti push back khainani bagwi wngthu. Push back khaimani yagulo o borok no chwng dakti dakti implementation khainani bagwi chini o choba tinini, ba tinini chini o je himbotok himmani ba tinini je mass rally cum deputation obo oboni no Jampuijala Girls School ni chimin chwng tini himwi thangwi tongo. Chini Jampuijala SDM ni thani chwng himwi submit khainai. Bebak no chwng most welcome khaio. Karon chini nasikmung agenda kaisa no tongo je chwng chini je kendro no chini je agini chimin demand khai phaimani je illegal migrants rok no push back khainani obo se chini main chini nasikmung. Je raida chayatwi habwi Tripura rajyo o habwi chwng tini chini laibuma chini kwmakha. Chini itihas tini omono sajakha jeta chwng salsa majority tongmani tini chwng minority wngkha, tamni bagwi hinkhe Bangladeshi rok Tripura rajyo o phaimani yagulo. Omoni bagwi tini chini Tiprasa rokni je chini odhikar, chini political right, chini economical right, mane chini joto right no chwng tini kwmai thangna nangkha, obo khe ekta no karon illegal immigrants rok o hao tini majority wng thangmani yagulo. Hwnkhe tini omono sao chwng tini chini dabi sudu o je 19 May ni chimin ya. Chini je tabuk kendro sorkar ni je clear cut tabuk kwrwi kho je cut off date. Bo ya ni chimin Bangladeshi hinjaknai. Chwng naio 1949 15 October jephru India merger wngphuru chimin je Tripura rajyo illegal migrants rok je Bangladeshi phainai no push back ma khainai obo chini dabi agini chimin no obono chwng romwi tongo tabuk haino. Last tini chwng sao je Citizenship Amendment Bill pass khai 2014 no cut off date khaiwi je babe Government of India notification rikha, chwng abono gosiya 1949 ni 15 October merger agreement wngmani, haya khe Indira Masjid je chukti wngmani, omono phano borok cut off date ma khainai. Karon chwng sai mano, tini oro phainai Rohingya, tini oro wansa masa musu phaiwi, Bangladesh ni phaiwi, tini oro manjak push back khaima bai Tripura rajyo ni solution wngya hai se. Tripura rajyo ni sothik sonmilon, sothik je chwng oro solution nai khe 1971 ni swkang jara phainai rok, 1971 ni ulo phainai rokno push back ma khainai, either neta phang tung, either montri phang tung, either chief minister phang tung, borokno push back ma khainai, obo se chini naimung, obo chini slogan, ebong tini chini memorandum submission khaimani obono tini Jampuijala o chwng mananiya SDM ni through twi mananiya mukhyamantri ni thani chwng yapharnai, chini bwskangni 13 tarikh o chwng sub division paimani yagulo 13 tarikh o chwng chini district, Sipahijala district ni thani ba DM ni thani chwng memorandum submit khai phinai, je chini nasikmung khe main obono chini bwskang dino illegal migrants rokno push back khai nangnai, ar chwng tei tolerate khai maliya, chwng tei soijo khai maliya, chwng movement no ma ongkhar sinai, ma ongkhar sinai hai se. Naidi, actually, rwkhlainani sudu government ni samung simi ya actually. Rwkhlainani bagwi chini public rokno ang request ma khaio. Bo bo jaga o illegal migrants tong, boro boro chwng kaisa sondehojonok tongwi man, obo chwng list nawi SP, DM, hai khe chini DG ni thani chwng ma rinai. Karon aphuru no chini obo je borok bo identify khainani subida no identify khaimani yagulo chwng push back khai mannai. Ar jodio sorkar omono jodi step nai wng tong khe sorkar no nukna manwi. Naidi, actually, rwkhlainani sudu government ni samung simi ya actually. Rwkhlainani bagwi chini public rokno ang request ma khaio. Bo bo jaga o illegal migrants tong, boro boro chwng kaisa sondehojonok tongwi man, obo chwng list nawi SP, DM, hai khe chini DG ni thani chwng ma rinai. Karon aphuru no chini obo je borok bo identify khainani subida no identify khaimani yagulo chwng push back khai mannai. Ar jodio sorkar omono jodi step nai wng tong khe sorkar no nukna manwi mukhyamantri nukna. Chwng ain goto babe nai tongo, ain goto babe khainai. Tabuk chwngbo nai tongo, borok bwsatwi step na naiya chwngbo nai tongo, chwng amoni pore chini kormosuchi cholinai, ar chwng kudino siring siring tonglak, chup tonglak, Tipra Motha chini bubagrani netrite chwng illegal migrant chwng kuni tolerate khaiglak hai. Naidi actually chini Tipra Motha no hoite kunu amtwi kwrwi, chwng kebono kasunani proshno kwrwi, karon bobo khoroksa Tipra Mothani MLA, chini Da Ranjit, Sir Ranjit, bo khoroksa senior leader, chwng amhai kunu dino bono hamya sana bo thangya, jotono chwng bono belai most welcome khaio. Je jagao bo initiative nawi, Indian flag nawi, bo tini movement khaina thangkha, chwng most welcome khaio. Chwng omono sao chini dol thansani bisingtwi chwng bwskang dino bo haino chini nasikmung kaisa no tongnai, je chini goal nasikmung omono tongnai, chini nasikmung Ranjit Debbarma tam saka saya abo nasikmung ya, chini nasikmung obono je chini bwskang dino chwng thansa khaiwi illegal migrants ni birudde chwng jottono ek loge khe andolon ma khainai, rajyo sorkarno pressure marinai, kendro sorkarno chwng pressure marinai, karon chini o hani laibuma srai se jotono saimanwi tongo. Goro tai kuno dimot kwrwi o jagao chini Tipra Mothani 13 MLA, 13 MLA no chwng wansokjakno already sorkarni kokna nangkhe chwng koknai, chwng oro kebo kiriya, kebono kebono chwng oro blame khainani kok ya, chwng jotono ready tongo, obo ang tini jonogono bo omon kok sana muchungo. Ar ebong tei tam sakamo, takhuk Ranjit Debbarma no kebo na kebo kasobo, hai khe bo allegation tubo chani. Chini Tipra Motha o amtwi kuno kwrwi, chwng amtwi kebono kasoya, chini adorsho abo niti buya, chini bubagra amtwi phwrwngya, ar ta kaisa buini loge riya hinwi samani kok. Chwng chini bophuru loge riya hinwi sanai ba chwng. Loge aphuru riya hinwi sanai, jephuru party o discussion wngmani yagulo, jodio party ni borok i goselaya chwng obo khaimaya, hwnkha hwnkhe se chwng loge riya hinwi saimanai ble. Jodi party o kuno bini bagwi amtwi bo, ambo party o agenda tubuya, hwnkhe chwng janja, chwng jotono janja constituency chwng khai tongo. Protecta constitution tini illegal immigrant twi kok sajagwi tongo, khaijagwi tongo. Tipra Motha jotesto saimano, Tipra Motha achaimani karon kaisa karon je o hao illegal migrants bangmani bagwino tini chwng alada rajyo khainani nangkha, separate state khainani nangkha, je norok saimano illegal migrants ni o issue obo tini issue ya. Ang ageo bar bar ma sao, 1967 68 o jephuru TUGS bai TSF andolon khai phaio je bideshi bitoron. Omoni phol nukhna norok thangnai 2019 ni 8 tarik January o Madhop kamio tangni kaijak kokjak. Obo kokjakmani karon wngkha je CAB, Citizenship Amendment Bill, je kendro sorkar o bill no tubumani bagwi chwng obono aphuru TSF andolon khaiwi road blockage khaikha, Tripura strike khaikha, North East strike khaimani yagulo kendro sorkar je 8 tarik January ni je drafting bai je 2019 ni 19 tarik December o je drafting rimani obo sompurno change khaimani kha. Obo wngkha chini bubagra netritwe andolon khaimani yagulo, CAB no chwng protest khaimani yagulo, chwng obono sao, chwng o amendment no chwng gosiya, o amendment obo chini bagwi belai hamya, chwng naio 1949 haiya khe 1971 ni cut off year khaiwi, oroni Bangladesh rokno montri phano wngthung, CM phano wngthung, jesa phano wngthung, bono push back ma khaina obo chwng kendro no chwng obo se chwng demand khaio hai se. Oro wansa magni maktham romlaiwi, borokno chobwi rima bai, obo Tripura ni solution wngya hai se. Tripura ni solution aphuru wngnai kendro sorkar jephuru chini David Murasing sama hai miya, ha? Kendro ni force tubui oro identify ma khainai. Oroni force kun din identify khai miya. Je jaga o phatar hani phainai tini rajyo sorkar chalogwi tongo. Oroni cabinet o kok khaijak tongo. Obo chwng kun din accept khai mala ebong chwng kaham kun din phano chwng omno result manai ta wansuk di. Oro chwng obono chini target tongnai ebong chini demand obono tongnai je kendro rok hostokep ma khainai. Kendro sorkar ni force bai khe oro detect ma khainai, borok push back ma khainai, obo chini demand hai se.